Leaders do not just write manifestos, but they also implement them. During my inauguration, the Maroon Commandos sang that uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa. And in my government, we shall have no room for laziness and corruption. This is why in my first order of business, I sought to clear the perennial rot that was entrenched in the department by appointing a new general manager and the director of Meru County Revenue Board. To guarantee service delivery to our people, I ordered for the release of all confiscated items to prevent corruption and instructed that all payment to our revenue officers be receipted and requested the business owners to confirm that the amount paid was similar to what was scripted. To lower wage bill of Meru County, I decided to merge some departments. My good friends, the former regime had 19 chief officers, but my administration will reduce them to 10, with equal representation from all sub-counties in Meru. This will help reduce the county government's recurrent expenditure. To help the mama mboga and other small-scale traders, I ordered the county revenue officers to stop collecting of cess after 4 p.m., with the exception of bars and roadblock barriers. I have started introducing suggestion boxes in all the county offices so that people can report all corruption cases. I believe that my government is your government, and for the Meru to be the giant that was, we have to fight corruption as a teamwork. In my manifesto, empowering the youth, women, and the people with disability was one of the key agendas that I had for you good people. This is why I extended the submission period for the government tender supplies to 30th September, so as to give every person an opportunity to apply. This, I believe, is one of the key ways of creating indirect job opportunities for our people. In addition to this, I met a team of leaders from KeNHA at the National Land Commission, who briefed me on 77 kilometers and 50 camp that will host police posts, KRA offices, a shopping center, and health facility, among others. I discovered a syndicate in my first week as your governor, where the county vehicles have been converted to private property for private use, and I immediately ordered all the cars to line up at Kinoru Stadium with their respective drivers and set up a team to track all the cars which were not presented. I also set a raft of measures that will govern the handling of all the county. Nelson Mandela, the first president of South Africa, once said, "Leader uses every issue, no matter how serious and sensitive, to ensure that in the end we are more united, stronger than ever before." This is why I made a trip to Meru Teaching and Referral Hospital, and I received many complaints on health sector which were made during the former regime and were never addressed. And even some salaries were never paid after the strike last year. The patients also complained of poor service delivery, lack of medicine at the health facilities. I made a raft of measures with the relevant stakeholders, which will help better our facilities, and also I pardoned five patients who had been overwhelmed by the hospital bill. I received a consignment of state-of-art optical equipment that is worth 10 million, and we are expecting an additional shipment worth 30 million, courtesy of our partnership with the AIC, that is Health Ministries and the Christian Blind Mission, together with the County Health Management Team led by Acting Chief Officer Doctor Joseph Wahome. The equipment will handle complex cases, complex eye cases for the mwananchi or kana ka Meru, instead of using so much money to travel to seek services. In Mutuati, I began the war against public land grabbers and cartels in Meru County. As a government, I've noticed the laxity by some county employees and called to account as we've noticed laxity by some county employees and called them to account as will not entertain laziness, especially to public servants. I also visited a bridge in Timau, that is Buuri constituency, where one contractor had done shoddy work, and the appropriate action will be taken against him and the other contractors who think they will be paid after doing such kind of work, that is shoddy work. Great people, we had a meeting at Harambee House, chaired by Deputy President Rigathi Gachagua, wherein we discussed the immediate intervention measures to save the lives of those in our arid areas. I later joined President William Ruto at the State House for the flagging of consignment of relief to various counties, including Meru. We are still waiting. I also met county assembly leadership led by Mister Speaker Ayubu Bundi and agreed to work together to better the livelihood of our people. Finally, my good people, unlike in former regime, where, as the saying goes, some animals were more equal than others, I want to make a promise of being a good mother to all of you. I want to promise to divide the resources of Meru County equally to each and every region of Meru. I also want to promise that immediately after the vetting and assuming of office of great leaders that I'm announcing today, the Operation Okolea Kaana ka Meru will resume with immediate effect. Nataka kuongea kidogo kwa lugha ya Kimeru, maana watu wengi wako nyumbani na wanatuangalia. Narua ni ntuku inene mono iria twijite kana thirikari ekwa, uuni na my able deputy governor, tuthugani ati itubwiri kwithirwa twina antu bangi bagututetheria kenda tukarita kana. Na narua twina antu baria unenkeria county assembly yetu kenda bacoka bakurukua ni county assembly, bariti ba ngugi betu, na ikio gitumite narua tucemania aja kenda kana tubonie antu bau. Bationagua. Kwa nontu imbugite i thirikari ya mantu ja kana thirikari itia gwicitha, kana thirikari itia siri. Mbugite beje bonthe kenda bubamenya buri mwingi jwa Meru, na twita na mbere kuba vet. O ja uria county assembly ikarita ngugi ya vetting, naabui burite yenu buri wananchi ba Meru. Inkwenda kubucokeria nkatho mono igutwaa kanya ga gutongeria, na mono mono ndiniitie kiri babui nontu bwa kwaa mwekuru wa mbere ndene ya nthiguru ya Kenya gutaarwa ati kiamene. Untu buu ntibujukagia bwi bwa kawaida, ni antu babaingi bacwaga iti inya bari biamene bakabiaga. Lakini Amiru buthithitie untu bwa heshima, untu bwa gukumithia Mwathani, gumpa utongeria ndi mwekuru wa mbere ndene ya nthiguru. Kuuma nthiguru irombwa, gutoneka mwekuru gavana uringiri kura ati kiamene. Ija kuuga Amiru ibakurite na capacity inene mono, na itugucokeria Mwathani nkatho niuntu buu. Na niuntu bwa ngugi iria bwaitire, kuuma riria twanyunyaga muuma, indabwirire thirikari ekwa ikarita ngugi, na ima itwitite na mbere kurita ngugi, na ibukujirite. Igiita ria mweri jumwe aki juthiri, itumbite kuthithia mantu jamanene mono, na twajukia atua inene. Amwe na buu, guti guntu guti challenges. Thirikari ekwa ni icemanitie na challenges inyingi iria twithirite ndene ya obisi yetu ya county government. Bwa mbere ni irregularities kiri kwandikana. Itwithirite antu babaingi bacamukitie maratasi ja kwandikwa ngugi, na itwitite na mbere kuthuthuria na ku-investigate. Nontu tugutonya gitine, itwethire department imwe inyingi ciina antu babaingi na batina ngugi cia kurita. Na imbugite ndi gavana wa Meru, safari iu ititigirwa au, tugeeta na mbere department kwa department nontu bwa challenge iji ya kwithirwa twina ghost workers. Ghost workers ikuuga ni antu baandiki na barijaa micara, lakini bamwe batikara inya Meru, bamwe batikara inya Nairobi, bamwe batiijiwe, bamwe batoonwa bakirita ngugi. Indi twina antu bena miaka kinya 5, miaka 6, baturaa kuriwa bari nja ciao. Na imbugite ndi gavana wa Meru, mbere tugukinyira gwe uriagwa utikurita ngugi, andika baruga, ucianire kurio, kaanya kau utigwitira ngugi tunenkere kaana kangi ka Meru gaite ngugi. Na bo nabu kinya wanasiasa baitia kana benama baringa ituma, kana political brokers ciaria kana ciarega kwaria, bungatigira bukujura, nontu Mumiru nambikire nkobia na atambikire nkobia ya mucere. Kwou ngatigira every ghost worker, muntu ukuriwa mucara na atigwita ngugi, muntu ukuriwa ari Nairobi, muntu ukuriwa amami nyomba kwawe, kaanya kau tugakanenkeria muntu ungi nikenda Miru yetu ikomba gukura. Na kiri mantu ja wandikani, mweri jwa kithurano jwa 8, inkwenda Amiru bamenya ati kuri antu baerwe baruga inyingi mono cia ngugi na njira cia muundu, baruga cia backdatwa inyingi mono, na inkugwirua naarua nontu ndina Public Service Board ya Meru, iria i very independent, na nkamisupport ndi gavana wao, gutigira guti muntu wanenkerwe baruga na njira ya magendo kana njira ya nkukuo ukenderea kwithirwa ari obicine cietu. Ndiuga uju ndi na ukuuji bunene, ndikunenkerwa utongeria uria twetire kuriunga kiri saga imwe yetu na riitwa MEWAS, na twethira antu nkuruki ya 45 baethetue P and P, that is permanent and pensionable, ndene ntuku imwe. Utuku bumwe bakara nthi baandika maratasi na bakurukia antu 45. Buu butiagirite kabisa na tutitikiria. Kwina itengo bibingi ndene ya thirikari ekwa bathithirie magendo ja jau, banenkera acore bao baruga cia ngugi permanent mweri jwa kithurano, na baruga iria nyingi ici backdatitwe cieta mwanka January. Ndi ja ngavana, mbaragia mantu ndina ukuuji, ndina baruga inyingi kuuma kiri Meru Alcoholic Board, ina antu nkuruki ya 10 baria baandikirwe baruga ciao ciikwa January na baandiki mweri jwa kithurano kana kithurano kirunene. Uu ukathugania gavana ni mama na mami, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na kama iko imara, nitahakikisha ya kwamba hatuna workers na guti antu bejite na kimagendo. Twina sagas cietu ja Meru Revenue Board na ingi inyingi, na aria twonete a lot of umatha bubwingi mono bwa wandikani na kinya uriti bwa ngugi. Nandi ndwaa iji ntamikinya mwisho na inya ntirayambiria. Bado mapambano ma buria bunthe bwi ndene ya thirikari iria mwananchi apete kanya ga kurumira. Kwou ki alcoholic board, Mewas na other sagas bado tunakuja. Ndienda kuuga twithirite wastage of public resources na inya inene, na mbuga ibugutega bukoona na aria tukwithira ngari cia county, imwe twiciithira nja gwa antu, kiragita kia milioni nkuruki ya 10 wakithira mundene o mpempe, ukethira kiragita kingi mundene jwa marigu, na ngari cietu cia county government ni nkuruki kana ni almost 300. Na mwanka nandi itugeretie gucwana nacio, na iria mbonete na metho itikinya ngari 100. Kwou bado mapambano, na serikali ya mama iko imara. Tugatigira tukumenya ina ngari cietu, nontu buu ni utonga bwa kaana ka Meru. Ntiumba gwitikiria tukurukia budget ingi tukiuga i ngari tukugura, na twina ngari cii mathakene, ngari cii ming'aune, ngari cii nkanatene cia ng'ombe, ngari cikurita ngugi miundene ya antu. Tugatigira, kana ngatigira ndi thirikari, ati utonga bwetu na aria buuririte bunthe bukwija. And as we speak, kwi imwe itikwona buru, tukwirwa ngari imwe icietire missing. Ja ngari imwe ni gioko gikieru kia nkuruki ya milioni 7, na gitikumenywa inakiri. Kwou inkwenda gwakikishira Ameru guti utonga bwa Meru bukaura, na muntu uria tukagwata na makosa, kinya waigua akiuga mbu, auga mbu utheri nontu akamiuga nontu ena makosa. Apart from ngari cietu iria ciurite inyingi na tukugeria gucwana nacio, twina miunda ya mwingi ndene ya Meru County ijukitue ni antu. Na ibukujirite mweri jwathira kana some 2 weeks ago, turi Mutuati, twethira muntu umwe akite thokone ya mwingi, na twajukia tagaria turi thirikari. Nandi ti uri aki, kwina ithaka bibingi mono bia mwingi bijukitue ni antu. Ndienda kwira Amiru tugatigira tugucokia utonga bwetu bunthe kiri kaana ka Miru, na nio ngugi bwa mpere. Kwina into bingi bikaraga obicine, into ja laptop, into ja macini ja iria ukwigua ciikora, jega ciajitue igikora. Thirikari negurite makero ja jaria ja mbeca inyingi mono, na itucwana najo nontu ti withire twithirwa twina mucemanio ja juju, bareta ikero biukora ja makora. Kwou tugacwana na ikero biria ketha wina bio birete mapema, na into bingi ja ma laptops, bamwe ibetire nabio nja ciao, na bagacoka bageta, bakajukia itagaria ria gwita kinya kwithirwa bena fake police abstract ya kwonania into biu biaurire. Nandi kethira wina abstract wina ugwete kwethia machine ya 200,000 kana 300 ni aurire, tukathingatana mwanka kwa borisi na tumenye into biu inabiri. Kiri utongeria bubu, imbonete challenge ingi mono mono kiri rutere rwa revenue, ruria ruthatongeretue muntu witagwa Ntoiti. Riria ndendere kumenya mutaratara kana mbeca iria ciuthuranitue for a certain period of time, na kwatuika gutina history, bo bongwa ni baugire ati mbura ni yaurire, na mbura ikuura, obisi iria ya revenue yojura ruuji rwakinya gatigati, kompyuta cionthe ciakuama, na uti kompyuta inya imwe yuga thee, iciakuamire cionthe nontu bwa mbura. Kwou baatwi turi thirikari, tutiumba kumenya nu urite land rate, tutiumba kumenya nu urarite biashara ewe, tutiumba kumenya miaka ithiri natia kwenderete, ati simply nontu mbura ni yaurire, na ikuura ruuji rwojura nyomba, na rukuujura nyomba obisi iria Ntoiti, makompyuta jonthe jakunda ruuji, na ija kuuga uti kompyuta iita ngugi, na tutiumba kumenya imbi iendeleaga ndene ya Meru County. Na indirajukiria itagaria ndera officers baru baranengere obisi iu, baringe ripoti iu kwa EACC, na baringe ripoti kwa CID, kenda tumenya mbura iu yaurite ri, na iri macini ciakuamire, na igukuama ikwaripoterwa kana gutaripoterwe, na baatu ja thirikari tuumba kugia na backup iriku kiri biashara cietu, kethira biashara very sensitive ya kuthurania ugoti, tutina even a single record. ya natia turathithagia na natia gukari. Kwou kwina sabotage kana winyangia bubunene mono burendereaga, na gugakinya au, riria antu bethirwa bakimenya batitite ngugi bwega, kenda bakunika ushahidi bwa mantu jamaingi. Amwe na buu, gavana ni mama, ati mama, kwa sababu Meru must be happy. Ngatigira tukumenya imbi ikwenderea. Kwou kiri investigators betu baria twikirite in place, na baria turombete batutetheria mono mono EACC, ibagwiri gututetheria mono ku unearth imbi endereere kiri revenue kana obici cia kuthurania ugoti igiita riria baugire gukuura na tutina any record. Na ibagwiri gututetheria ki payroll, EACC na other bodies beje batutetherie ki payroll, nontu twina antu babaingi mitu na batita ngugi. Na ndaromba uria wina payroll yetu ethirwe nio bwega, kenda muntu ethirwe ena contract yawe kwonania aandikirwe January 2022, twone kethira kuuma January naturaga kuriwa, na kethira ari ki payroll yetu. Na mantu jamaingi jethiritwe jakiendereaga jatibui na ja kwinyangia utonga bwetu, na imbugite gavana ni mama, kana ndi gavana wa Meru, ngatigira tukurainisha mantu jonthe. Challenge ingi iria twethire cibitari ja yetu Referral Hospital ina mathina jamaingi mono, batina mbeca, ati mbeca ciao baracikagia cionthe kiri one main account, such that batiumba kugura kinya gloves, batiumba kugura kinya cindano, na indaugire mbeca cia cibitari iu yetu cikare cibitari, kenda bomba kuthiragia mathina jao ja akui, bakaibanga bebo batigutunywa mbeca ciao, nontu igiita ria mwisho mwisho mbeca inyingi mono iciatumirwe kampeni-ine ciarega gwita ngugi iria yagirite. Kwou bado itukuthithia investigation. Na inkwenda gukatha cibitari yetu mono, mwanka nandi ina igweta rinene na utongeria bubweru. Twina thina ingi ya pending bills, kana marandu jaria tweteretwe turia, na ri guti mbeca turona turi thirikari. Gintu kiria gitukuririte metho mono i marandu, pending bills. Na pending bills iji ti rubia, ni close to a billion kana inya nkuruki. Na mbugite ndi gavana wa Meru, ka guti inya ciringi imwe tukaria tutithithitie thorough investigation na tu involve relevant bodies kenda tutega the genuine ones and the fake ones. Nontu ndigutegera pending bills iu imwe, ngatega muntu muna akethirwa naetwe ngugi ya igwitia 6 million, for example. Ndatega imbi muntu uju ugwitia 6 million kana milioni 10 akwenda kuriwa, kiri baratasi jao kethirwa yaandiki various loans within Meru County. Various loans within Meru County, kana tujira mwanya mwanya. Na tujira tuu mwanya mwanya tutiriitwa. Iriitwa tujira mwanya mwanya. Nandi gwe weterete kuriwa, wina tujira mwanya mwanya tutiriitwa, ugoka Mungu. Nontu thirikari ekwa itiri ya tujira mwanya mwanya. Ikaria barabara tutegete na twamimenya, na twona mbeca iu ugwitia ketha icing'anene na tujira mwanya mwanya. Na uju no kwandika tujira mwanya mwanya, atwire kethira gatujira mwanya mwanya tuti mariitwa. Kwou gi pending bills iria cii mbere yetu, inkwenda kubwira three quarter yacio ni pending bills fake. Ukethira ngaraji imwe ciikirue ngari, uria waikirie ngari iu ngaraji iu atina report ya kwonania agwikia ngari iji ngaraji augite yeta kuthithua mbi. Kwou ikanya ka uria wikirue ngari gukuthira biria bionthe akwenda na akareta bill ya 900,000. Kwou buu ntitikiria, nontu mbeca iria tukenyangia na njira ja iu ciumba kuthomithia aana bonthe Miru. Mbeca iria tukenyangia na njira ja iu, thaa ii antu bakurira mpara ndene ya Tigania ntere imwe na Igembe na Buuri. Mbeca iria tukwinyangia na muntu umwe cithomithia aana babaingi mono na ikathiria inya mpara ntere imwe. Kwou nandi mantu ja pending bills ti aja tukuriagwa, ka tuga committee ya gutegera. Na ndi aware asiasa bamwe baria batwire kuewa ngugi na companies fake. na companies iti na mariitwa jao, bakwigua ati nkathingatiria pending bills, ibambiritie siasa. Na siasa iria bambiritie i siasa ikumakania, ati no mwanka bariwe. Nandi kethira uri musiasa, ita ngugi na Meru County, na no erwe utongeria kana nuraerwe utongeria, guti muntu bukamakia kethira nwaitire ngugi inthuku, ko utiriwa na utiriwa. Period. Kwou nandi bugatinda kumakania anga redione, anga TV-ne, anga wakwa tuma mburuka ciita kwaria. Nandi gavana ni mama atiticagwa ni miario. Gintu kiria ki kaana ka Meru igaitiri ngugi kana gatitiri. Untu buu nandi tugategera into biu bionthe, tumenye baba. Na inkwenda guhakikishira Meru, kiri bills iria cionthe tukaria, twabumenyithia twaria ng'ania, na twamuria mbeca ing'ana, na nati arathithitie. Tutiumba kureterwa risiti cia mukawa cia 20 million. Mukawa icai iranyunyawa, 80 iranyunyawa, iranyunyagwa na. Na ikio atumi nkwenda ku discourage obisi ekwa, batige gwika micemanio mikawene, twina maobici, and that's why we have offices. Ibacoke maobicine, ba transact business ciao ndene ya obici. Aria gwa county headquarter kwina gifloor kiri iguru. Kiu ikio tweta ubunyorocera kigwe kabisa, bucemanairia noo. Lakini mantu ja kwithira ngari ya county kirabune utuku, mantu ja kwithira antu ba ku discuss affairs kana biashara cia county irabune na mikawene, hapana, hiyo hatutakubali. Kwou nandi tukugwatira na ukagwata ukiuga kwi project ukuthithia, anga kwi mirandi ukwariria, mirandi ya thirikari yonthe ibwiri kwarirua obicine, indi ti irabune thaa 9 cia utuku. Itwithirite county ina ruko rurwingi mono. Ndigwita Mutuati ndethire mati jatatewa miaka 2, na twambiria na twatheria Mutuati. Nandi ntere inyingi mati jatiratejagwa. Indi ugategera nandi kiri tauni cietu, utheru ibwambiritie gucoka, and we thank God for that. Na atia nkwenda kuuga nkithiragia, we have achieved ja thirikari within 30 days mantu jamanene mono. Bwa mbere, itumbite kutheria maobici jamwe jaria jarari na minge mingi sana, na twa replace antu bau na bangi o baria baraita ngugi ndene ya thirikari iji bageeta kugwatira. Impumbite gucwa donors kana partners babaingi. Ntuku 3 ithiri, indiracemenie na high commissioners na ambassadors babaingi ba nthiguru akui cionthe iria cii ndene ya, ciijite ndene ya Kenya, twariria mantu ja mirandi iria nkuromba kiri bo. Na indirombire kuromba mirandi nkuruki ya 15, na ibaretikiririe bonthe gusupport Meru County. Ngwitikia au no baringaringe karui gutiroma mono. Imbithiritwe nkithiurunkaga kiri antu betu, nkithikaira mathina jao, ndiungite tauni mwanya mwanya, na bado nkathiurunka nkithikaira antu betu na atia bakuuga. Na itucokete turi thirikari, twauga mahasura na masafara, gwakinya thaa 10, muntu uria ukuuma arakwendia tu mask, muntu uria ukuuma arakwendia mutego jwa mbea, kana ndawa ya mende, muntu uria ukuuma ara akendia tupempe twawe, bakoogigua. Ibathunkume bakoogigua kuuma thaa 10 cia ugoro, nontu thirikari iria irari o barothuranagia mbeca kuuma thaa 10 na itironagwa. Nandi mwanka tumenye ina mbeca iu ciumba gwikua, imbugite mahasura na masafara, gwakinya utuku jakaugua ruru, ibabwiri kugeria kuthiurunka, nontu inya twabaugia ruru, tutina capacity ya kubaandika bonthe beja kurita ngugi amwe na batwi. Itucokete twauga kiri biashara cietu, bugeeta kugwatwa kabari, bugitua licenses. Ofisa bakwa imberite bonthe, mbere ya wirwa ria giki, ibambe bathithie kinya value, bamenye kanduka ka gaku ri, kabwiri kuri kugita mbeca ing'ana mwaka. Nandi tutiumba kung'ana na twinthe nontu kwi bo bena thina inyingi. Incokete niuntu bwa wagi bwa ngugi, na tutiumba kwandika antu babaingi. Ndirethire antu almost 6,000 baria baandiki ndene ya county government against sheria, na sheria iriuga tubwiri kurinjira 35%, lakini mwanka nandi twi over 45%. Nandi natia tukathithia? Tutiumba kwongera murigo jumunene kairi, na inya tukiongera ni baria baandiki babaingi batigwita ngugi. Nandi Kawira, ndamenya ndi ngavana wa Meru, Mbwiri kurugura biashara cia Meru, tukongera ntugu kenda antu baria boomba gwita tubiashara tunini boona kaanya ga gwita. Iu ni njira imwe ya gu create employment ndene ya thirikari. Riu ukwigua pending bills cigukinya 1 billion, i mbeca inyingi mono, na mbeca iria ikeja kugairwa mahasura, bakambiria gwita tubiashara bagwatene, baogene, bari ikundi, ciomba gutethia antu babaingi kubaandika ngugi. Kwou imbugite antu babaingi bete kiri obisi cietu cia county government, aria headquarter, beta baborie, na itwika inya muntu ukwaria kiri baite igita na igita, akiuga bubwiri kuthithia uju. Na kinya nandi nkoria team ya communication, bwariria Amiru na njira iria bomba kwerewa, bubere mantu ja tenda ikuuga atia, na wambairia naa, na ukathiriria naa. Nontu ibabaingi batiji process iria bakathithia kenda bomba gwita ngugi na thirikari. Kwou inkweja na ngugi kiri communication team, bomba kwibanga every day, na kiri radio cietu cionthe, na kiri TV cietu cionthe, bambirie kwaria noo, nikenda Amiru bakamenya uria bomba gwita biashara na thirikari. Na indiraugire gutirio kairi muntu umwe agaita biashara inene, gucoka gutuika muasura ationa ngugi, ni itonga bithatu kana bina bitaa ngugi, buu ituregete turi thirikari. Ncokete ndauga kiri baria bakwenda kwandikwa ngugi, ka bukomiria nontu no mwanka twegere obici mbere, tumenye baria be ghost workers bombe kuumara, tucoke twinike kithimi kia ariti ba ngugi bakinye kiwango kiria gitikiritue. Ntikwenda kwaria mono, lakini ndienda kuuga nkathithia gitengo maalum gia kumurika, na gitengo kiu gia siri gitimenywa ni antu, na itwambiritie gia kuthiurunka every department kwona ibau bagucamukia ngugi, ibau mwitu, ibau amba. Kwou waciona umuriki, umenye i gitengo kia gavana ni mama, niuntu lazima serikali ya mama iwe imara. Kwi gitengo gikethirwa kirio gikithiurunka all departments, tukimenya imbi ikwenderea na bakiripota kiri gavana moja kwa moja. Ntikwenda kwaria mantu jamaingi, lakini ndienda kuuga atiri, batwi turi thirikari ya county mitongeretie, inkwenda ku advocate for transparency and accountability kiri ariti ba ngugi bonthe. Na nontu iturethire antu babaingi mono ba former regime, Kawira, mbithirite team inene mono, na ntikuuga ati ga nkabuta antu, ka nkuuga kethira uri mwamba ukaana, na kethira wi mutha ukaana. Kwi bamwe bagwikumia mono bakauga bui PNP, kinya kethira uri PNP, ubwiri gwita ngugi uria ibwiri kuritwa. Ukaana uri PNP o uu ngugi bwega. Kwi bamwe bakuuga bareterwa Ngai King'ang'i, bangi bakauga nga bareterwa nuu. Guti kumanikania uria ukuretete, ja uria ukaana warega gwita ngugi uria ibwirite kuritwa. Na au tutigucetha, tukarungama kabisa na tuuge tutikwenda ndene ya Meru County. Mbitikirieni na ndagika inkai mburetere antu baria tuthujite na powers iria mpei ni katiba ya gu appoint ministers betu baria bagaitaniria ngugi na batwi. Na kiri ministers baba tugu appoint narua, bado bageta process ya vetting. Na inkugurwa ni leadership ya County Assembly of Meru, ibetere kuritanwa mono, na in one week time bakethirwa bakwija, na beja irio bagatukurukiria kana irio bakaveti mariitwa jaja. Lakini mbere beja, ibwega kuthiria speculations, na antu bakamenya antu bao baria bakabaitira ngugi ibo bariku. What are we expecting kiri antu baba? Gavana ni mama akathoma. Turi expect antu baba bethirwa bagikira Murungu, ukarita ngugi uti ukira Murungu, utiona kitharimo. Kwou ki ngugi cionthe iria bakarita na iria tukarita igukira Murungu. Antu baba bethirwe bari ariti ngugi na inya na bati athao, na bethirwe bari accountable kiri department ciao. Igiita ria maendeleo maratasine ijikirite mwisho, na kethira irakinyire mwisho, inkwenda kwira timu iria narua tukamionania aja ati o mweri jukathira, every end month, ndi expect o mutongeria wa department akaumira kiri media cionthe, na tukamindia cietu ngugi cionthe, kenda tumenyaga department iu natia ithithitie mweri jwikinya kuthira. Mwisho wa mweri, irio mbeca irianagwa. Na ino mwanka mbere wikirwa mucara tumenya department eku itite ngugi atia. Kwou media bwibanganie bwega, tukabwa ngugi ya gutigira bukumurika na bukuthithia oversight role yenu ya media, same to county assembly. Thirikari yakwa itikwitha, aria ukethira ithuki tutikwenda gukabirwa batwi, turaugire bomoa. Bonthe baria ukethirwa kwina umatha, mulika, hatutaki kukabirwa. Turaugire turi thirikari guti mukabirwa. Wethirwa ofisa wa county government athithitie makosa, ita na kamera ya siri, mulika yeye, tuanike wezi kama kutakuwa na mwizi. Kwa hivyo hapo hatubembelezi na hata hatuwezi kusema ya kwamba kuna tip tutapeana ati ndio kazi isiendelee, kazi lazima iendelee. Kwou kiri atongeria baba betu ba narua, ituku expect baite ngugi ja teamwork, bombe ku deliver Meru. Na mwisho wa mweri junthe, ndikuuga mawaziri betu bakaragia ki media cionthe, bakauga kuuma ntariki 1 mwanka ntariki 30, department yakwa ithithitie atia? Ugatariria antu na ti na kanyua, na mbica ugitwonagia. Kwou that is what we expect from the team that I'm going to unveil. Itukwenda kuuga tukethirwa twina monthly report apart from the weekly report iria ikuthithua ni our able director wa communication, a young man uria ugwita ngugi na inya. We are so happy about him. Na twacoka twauga kiri ofisa baba tukujukia narua, ibabuiri kumenya department ciao imbi iriku in terms of liabilities and also assets. Kwou wajukia obisi eku, kana twagutangaza, ambiria kumenya laini eku ya ngugi ni iriku. Na twathiria kubagweta na mariitwa beja, media ikethirwa ina kaanya ga kwaraniria nabo umwe kwa umwe, kenda tubaigua na lugha ya Kimiru, kenda juju uria uri nja aigua, kenda kanguku karia kari nja kaigua, uborie na Kimiru atiri, ugwe narua wanenkerwa gitengo kina, na atia ukathithiria Miru? Na i mwanya juriku ukareta? Na baatu a Miru tukagwirua kana tutigwirua? Kwou bukethirwa bwina kaanya gakathongi ga kwaraniria na antu bau, nikenda bukaboria biuria biu. I'm so happy today nontu bwa kujoinwa ni team ya Public Service Board yetu. God bless you, na imbusupportete igana kwa igana. Kethira kwi bo barabukinyairia andiko, kinya ati na maratasi, cinika uju, igita riu irithiri. Na uuni ndi ngavana nkabukaria. Iji ngugi iria bwitaga i ngugi very clean. Kwou nkabukaria na ngatigira bugwita ngugi yenu uria ibwirite kuritwa. Na kethira sheria iriuga twitire 35%, it is my humble request that turuwe wage bill yetu kenda tukinya standard iria bangi beneo, mbeca cia maendeleo cioneka. Tukaigua ikwandika muntu wonthe, mbeca cietu ciita ki micara, tutithomithia mwana, tutinja ruuji, tutiaka kirasi, tutitethia antu. Nandi itwethia antu baria twandikite busy in their offices. It is very shameful kwithira obisi imwe ina antu 15 na obisi iu ni one by one. Antu bakara barungi ja mpempe uu, bangi bakorura nja, nontu kobisi kanini, antu i 15 beku. Nandi board, kazi ni kwenu. Iteni butucunkire antu baria batigwita ngugi, kaba inya baewe mbeca iria banenkairwa bakerwa riri, batige antu very busy in our offices. I'm in full support ki babwi, and I know you can deliver, na ibwitite ngugi nene na bukamirita. You have my support. Ladies and gentlemen, allow me to unveil our great team iria ikarita ngugi na Meru County, waiting approval kuma kiri County Assembly of Meru. Na Bwana asifiwe. Nandi aja nio bugweterete mono, na nandi tugukinya o. Na timu iji ni imwe ya timu iria igeta vetting. Kuri na chief officers, bau nabo iba Public Service Board, no mwanka bacunkunwe bwega na kinya bo baikue kiri county assembly, nontu itukwenda antu kabisa bomba kurita ngugi iria iri yao. Na kiri baba, ingwitikia bonthe be sawa kabisa, na uti muntu ucamukitie kiratasi kiawe gia kithomo, na kethira nacamukitie akagwatwa, lakini as far as I'm concerned, antu baba ningwa inthithitie personal vetting, na ndona ni antu bomba gutwitira ngugi, na every sub-county twina o muntu umwe umwe ari waziri. Na kuuma au kiri group ingi iria ikeja, tukethirwa twina muntu umwe umwe nawe ari chief officer. Na kwina ka percentage gatigagwa ga antu ba oome, nako tugagekira kiri chief officers, gatiaja kiri mawaziri. Na naria kwina bairi, nontu the departments are 10 and the sub-counties or the constituencies are nine, aria kumba gufall antu bairi kiri chief officer, nio gutiona muntu kenda tumba kubalance ntere cionthe. Kwou, my good people, na antu ba Kenya yonthe, ndienda kwambiria na department iria ithagirwa ina issues mono, na iria imwe inya iria iracangire kwaania kaunti iu ingi irario. Na department iji ni irari hatari sana, na ndirathiurunka nkiuga antu bamwe ipeu nontu bwa management very poor iria irari ki department iji. Kwou, ki Department of Health Services, today I'm appointing Doctor George Gikunda Mungania ari waziri wa that docket. Kwou nabwiri kwija aja, mbugira bukabona bonthe kenda kinya bwabona nau utuku bwabarikania uri waziri ana nja. Kwa hivyo tunangoja George Gikunda Mungania asimame pande hii. Asanti, media muringeni mbica buru. Uu etagwa Doctor George Gikunda Mungania from Buuri. Na nathomi bwe. Athoma Murinya Primary School, acoka eta Meru High School, acoka athithia Pharmacy, University of Nairobi, acoka athithia Masters Science Sanitation, Meru University. Ena working experience, naitite ngugi Kenyatta National Hospital, Kisii Hospital, Nairobi Enterprises, Ruri Pharmacy na Riverland Pharmacy ari director. Kwou i muntu kabisa uumba kurita ngugi na agatutethia. County Assembly yetu twaromba butukurukirie muntu. Makofi kwa George Gikunda Mungania. Asante. Karibu pande ile. Twina department ya Water, Irrigation, Environment, Climate Change and Natural Resources. Twina Bishop Doctor James Kiambi Thambura Atheru. Makofi kwake from Tigania West. Bishop Doctor James Kiambi Thambura Atheru from Tigania West. Akaribia pande hii. Muntu uju nathomi mono. Athoma Ngine Primary School, eta Sigalagala Technical School, athithia diploma in Kenya Water Institute, no athomaira diploma, agea na diploma engineer, ena certificate ingi kithumba, bachelor, imutumiria, Bachelor of Development Studies, Mount Kenya University, Master Degree, Governance and Ethics, Mount Kenya University, PhD holder, Kenya Methodist University. Makofi kwa Doctor Kiambi Atheru. Asante sana. From Tigania West. Asante. Number three, Department of Trade, Tourism, Investment and Cooperatives. Twina no one else than Esther Karemi Njeru. Esther Karemi Njeru. Karimi Njeru. Department of Trade, Tourism, Investment and Cooperatives, Esther Karimi Njeru. Esther Karimi Njeru athoma Girls High School, ta A minor. Athithia Bachelor of Commerce, Finance and Accounting, Strathmore University. Athithia Master of Business Administration, Nairobi University. Athithia Master of Science in Public Policy and Management, University of Manchester. Ena PhD in Management and Leadership. Kuma na kuthoma ga kuthiria Management, University of Africa. Mtu ni msomi. Ou anaitwa Esther Karimi Njeru. Asante sana my sister. Pande ile. Department of Finance, ara mbeca. Department of Finance and Economic Planning. We have Monica Kaithiori Kathono. Monica Kaithiori Kathono. Tigania East, from Tigania East. Monica Kaithiori Kathono. Kathono is from Tigania East, na aria akui na Kunati. Na Kathono nathomete mono, athoma Kanjalo Girls High School, ona B. Athithia Bachelor of Commerce, Finance, member wa ICPAK. That means Certified Public Accountant of Kenya. She's a member. Ena master degree in finance investment, Kenya College of Accountancy University, all the way from Kathi Kunati. Na nethiritwe agita ngugi kiri several bodies, ari agita ari senior aitite ngugi KBC, na aitite ngugi kairi KBC ari accountant officer, na aitite ngugi KBC ari senior clerical officer. Muntu imutumiria, na atumairia mono, na naandikite mabuku jamaingi. Makofi kwa Kathono, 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 ndio huyo sasa. Uu nwe mwene mbeca cionthe from Tigania East. Department of Trade, iu tukuthoma Karimi. Asante. Twende ingine. Aya, Department of Agriculture, Livestock, Fisheries and Veterinary Services. Department of Agriculture, Livestock, Fisheries and Veterinary Services. Twina Reverend Caroline Karea Kaberia, Tigania West. Reverend Caroline Karea Kaberia. Reverend Caroline Karea Kaberia. Good. Huyu tunamjua sana maana ni mhubiri. Na athoma St. Mary's Girls. Athithia diploma in theology. Athithia Bachelor of Theology, South Korea. Athithia Masters in Theology, Methodist Theological University, South Korea. Na kuthithia Postgraduate Diploma in Leadership and Ministerial Formation, KEM. She's a PhD holder, Kenya Methodist University. Asante sana kwa Reverend Caroline Karea Kaberia. Asante sana, my sister. Department of Youth, Sports, Gender na Social Development. Department of Youth Affairs, Sports, Gender na Social Development. Twina waziri ugwitwa Caste Kaimuri Micheni, Imenti South, all the way from Igoji. Caste Kaimuri Micheni, Imenti South, all the way from Igoji. Igoji this time wina waziri after so many years, young girl, ucio leaders, Leaders ekuru babethi, kenda tugitaita angi bomba gukira. Among the young ladies that we going to raise, ki babaingi, Kirsty is one, and also Karimi Karimi is another one. Na mwari uju ki work experience, niwe wari representative wa media policy task force ministry, Vice Chair, Mount Kenya University, Vice Chair, Inua Masomo, Youth Chair Lead, Kiangua Church, no gatombeko ga Kiangua. Na mwari uju nathithirie Kenya Certificate of Secondary Education, akuruka bwega, na nathithitie Bachelor of Business Management, Mount Kenya University. Makofi kwa Kirsty Kaimuri Micheni. Asante sana. Twina Department of Legal Affairs, Public Service Management and Administration. Department of Legal Affairs, Public Service Management and Administration. Twina Dickson Munene Nkanata. Dickson Munene Nkanata. Dickson Munene Nkanata ni mzito. Ako wapi? Asante sana. Na nukuona serikali ya mama iko na vijana wengi sana. Kwa hivyo tusiulizwe maswali hapo sana na media tukimaliza. Hata tumeweka three female ama ladies watatu. Kwa hivyo tumebalance vizuri. Dickson Munene Nkanata i member of East African Law Society, member of International Bar Association, member of Law Society of Kenya, PTA member, Yororo Girls Secondary School, associate partner, Kithe and Company Advocate, associate advocate, Muiru Mungai and Company Advocate, BOM member, Keria Secondary School, nimesoma, managing partner, Okubasu Munene and Kazungu Advocate. Mutana uju bukwona, i musomi, na areri kajuju, ibara bokirite from very humble background. Juju, kajuju kamukuria, no augaga akathoma, kwou ana betu thomeni, Murungu akarugura barabara, kinya kethira urithomithua i kajuju ja Dickson Munene. Dickson Munene akithomithagua i kajuju ka wou gati na mbeca ga kurimia, nombire kwona A Kanyakine High School, KCSE, eeta Nairobi University athithia Bachelor of Law, acoka ena diploma gi Kenya School of Law, na ena Masters of Laws, University of Nairobi. Kwou uju niwe wa Legal Affairs, Public Service Management and Administration. Makofi kwa kijana ambaye amelewa na kajuju. Asante sana Munene. Asante. Department of Education, Science, Culture, ICT and Arts. Department of Education, Science, Culture, ICT na Arts. Kitengo kubwa sana. Twina Ithana Thuranira Joseph from Igembe North. Igembe North. Na Karimi Karimi alikuwa ametoka Igembe Central. Karimi Karimi ni Igembe Central. Gentleman ambaye ako hapa ni Igembe North, Ithana Thuranira Joseph. Huyu ni hustler mwenyewe from Igembe North. Na akiwa hustler namna hiyo, yeye alikuwa ama ni mwalimu wa Nkamathi School, Uterorare, mwalimu wa Nkamathi, TSC teacher, Mutuati Primary, na araitite ngugi, BOM teacher, Kambo Primary School. Muntu uju uria ukarungamira kithomo, na athomere Kambo Primary School, eta Igembe Boys, acoka Energy and Public Works. Department of Roads, Energy and Public Works. Twina Murungi James Muthomi. Murungi James Muthomi. Murungi James Muthomi. Central Imenti. Central South Imenti. South Imenti. Uju bukwona aja ugwitwa Murungi James Muthomi, nathithitie gintu gigwitwa Diploma Mechanical Engineering, Thika Institute. Athithia Bachelor of Business Administration, KEMU. Accounting, sijui ni option ama ni nini. Acoka athithia Master's Degree in Business Administration, KEMU. Muntu uju ukwona i mzito sana, atasimamia barabara zetu, energy, public works, na tunaamini tukiwa na yeye, guti kabarabara gakareta thina. Asante sana. God bless you. Department of Lands, Physical Planning, Physical Planning na Urban Development. Riu ringi tukijamenya tugatangaza kinya timu injeru, makero jaria irekomba ngugi. Department of Lands, Physical Planning and Urban Development. Twina Japhet Ndomba Ithinji, Imenti Central. Imenti North. Imenti North. Japhet Ndomba Ithinji. Asante sana mzee. Mukuru uju bukwona ethiritwe ari miaka 2 principal Kirige Boys, ethirwa ari deputy principal mwaka jwa 2002 to 2007 Meru High School, na ethirwa ari lecturer kuuma 1990s to 2002 Meru Teachers Training College. Mukuru uju athomaga Nkubu High. Kidogo, na athithitie O level, Kaga Boys, athithia Nkubu High School, athithia Bachelor of Education, Nairobi University, na Master's Degree in Leadership and Management, Mount Kenya University. Ni mzito kabisa, Department of Lands, Physical Planning and Urban Development. Makofi kwa Japhet Ndomba from North Imenti. North Imenti, asante. Haya. Twina ungi nwe. Twina muntu ugwitwa Chief Legal Advisor. Chief Legal Advisor. Muntu uria uka advise, kana uria uka advise obisi ya ngavana mantu jegie, imagamba, legal advisor. Mantu jegie sheria. Asante sana. Na mzito mwenyewe hapa. Na tabathekero. Kumono. Aya, ibukwona advisor okwa. Advisor mzito, mzito sana. Na nameretie. Bwa mbere, ena Bachelor of Law, Moi University. Ena experience ya kurita ngugi na thirikari miaka nkuruki ya 10, na i Commissioner for Oaths na Notary Public, na i advocate wa High Court. Mwitire jwa ngugi ijwijikene ndene ya Kenya and some parts of East Africa. Makofi kwa Simon Kiambi Adao from Tigania. Tigania West, Thuranira Atheru. Asante sana mkubwa. Uu nandi baria bakwenda kugambagamba bakiuga bagaikianga ngavana magamba, county magambene, watakutana na huyo mzito. Asanti. Aya, huyu legal advisor. Twende mwingine sasa. Twina muntu ugwitwa Chief Medical Advisor to the Governor. Gitengo giki, antu peu. Na no mwanka mbithwe ndi na advisor kiri gitengo giki kia mantu ja cibitari, kenda bomba gutu advise what to do. Ndi na Chief Medical Advisor to the Governor, aritwa Dennis Muriungi Mugambi. Dennis Muriungi Mugambi. Dennis Muriungi Mugambi. Chief. Teme aki, ena riitwa mbere uri kuuga chief. Sana. Tori kuuga Chief Medical Advisor to the Governor. Kwou mantu ja cibitari bukagia wasiwasi kai. Uju eja mbere ipanando, ipanando. Ambere Ipiriton, Ipiriton. Onge, onge. Advisor to the Governor. Na wa au, na athomi ena work experience indito. Mbere ma atwire kuma 2013 to 2015, pharmacist Mikumbune Sub-County Hospital in Meru County, 2015 to 2017, pharmacist Nyambene Hospital Maua, Teaching and Referral, 2017 Senior County, 2021 to date Assistant Director of Pharmaceutical Services, na nathomete kinya ni mumemba Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists kiu, na education background yewe, athoma Ruiga Primary School, aumite Central Imenti, Ruiga Primary School, eta Nkubu High, ona cionthe A plain. Form 4. A, iteriti A plain. Ni mzito sana. Acoka kuma au, akwona A plain yewe, athithia Bachelor of Pharmacy, University of Nairobi. Mzito sana. Asante sana, Chief Medical Advisor to the Governor. Asante sana. Twina Chief of Staff, ha Gitonga Harrison Gatobu. Gitonga Harrison Gatobu. Gitonga Harrison Gatobu. Mwasura mwenyewe. Ukiangalia size, ni size ya mahustlers. Bwana asifiwe. Na umenye nandi biumia biiri bia gunda gunda ukamuthutira ka ngavana ni mama. Atari uu na akagua mono, inya bo mono uu. Ni mzito sana huyu. Nojo kinya bwana ari mwasura uu na ameretie mauku. Alifanya KCPE Nkuriga Primary School, eeta Abuthuguchi High School, acoka eeta Egerton University, athithia Bachelor of Science, Natural Resources Management, Egerton University. Auma au, nathithitie Master of Science in Agricultural and Rural Development, Kenya Methodist University. Nena experience ya gukara na antu mono, na atwire kurita ngugi bunge, ari personal assistant to Kathuri Murungi, project coordinator, Tharaka Nithi, Makueni, Meru, Kitui counties, kiri Africa Harvest Biotech Foundation International, nena relationship on agribusiness, equity, na kidogo. Field coordinator, IFAD Makueni County, field coordinator wa SWAM project, na KPCU Field Service Department. Na mono ki antu, antu betu nontu nthi ari Chief of Staff Meru County. Asanti Gitonga Harrison Gatobu. Aya, twina ungi. Igembe South represented also. Twina County Secretary and Head of Public Service. County Secretary, gavana ni mama, ati ubaguzi, bugategea ibukwona kiri department ii cionthe, kwina antu ba UDA, kwina antu ba Jubilee, kwina antu ba wapi, kwina antu ba Mbas, kwina antu ba kila mahali. Kwou ndi independent governor, it is my obligation kaa kwa ndaraca ya all parties. Nandi uni menya ntari na kiama. Nandi ini nkaritie biama bionthe na Kenya. Bara bonthe na bara bonthe bena gavana wao ni mama. Kwa hivyo kwa ofisi zangu zote ziko na watu wa Mbas, ziko na watu wa UDA, ziko na watu wa Jubilee, ziko na watu wa KANU, ziko na watu wa ODM, ziko na ma independent. Nitachunga kila mtoto wa Meru nikiwa mama kiongozi. Na kiuta tina uria antu barathuganagia, kabuta baba, baba ari ba King'ang'i, Kawira ngakathithia, hapana, kazi yako ndio itaongea. Kwa hivyo ukifanya kazi kwa bidii, utapata promotion. Ukiweka uzembe kwa kazi, utaenda nyumbani. In this regard, tuko na county secretary and head of public service, that is Mere Rufus from Igembe South. Nimemretain kwa same position ambaye alikuwa anatumika ama kwa watu ambao walienda nyumbani. He used to be the county secretary wa ofisi ambayo imeondoka, na sasa tumemretain kama ofisi, aendelee kufanya kazi na sisi kwa uaminifu akiwa county secretary and head of public service Meru County. Anaitwa Mereti Rufus, na pia yeye si mchache. Ethiritwe ena work experience indito mono. From 2018 to date, ni county secretary and head of public service, County Government of Meru. 1994 to 1999, amefanya kazi Maua Girls kama mwalimu. 2000 to 2014, amefanya the program of early childhood education Meru Igembe, na amekuwa deputy district education officer Meru North. Ukiingia kwa kitabu, amekula kitabu. Athomaira Among'enti Primary School, eta Igembe Boys, eta Meru School A level, athithia postgraduate diploma, modern management and administration, Cambridge College, United Kingdom, UK. Acoka i postgraduate diploma in modern management and administration, Cambridge College, United Kingdom. Acoka degree yewe ya mbere, Bachelor of Education, Moi University. Athithia degree ya ijiri, Master Degree, Education, Policy and Leadership, Moi University. Acoka neterete ku graduate Education, Management, Administration and Leadership, Mount Kenya University. Makofi kwa County Secretary wa Meru, Mister Mereti Rufus, PhD. Asante sana. Haya, tuko na wa mwisho. The other vitengos ambavyo hatujataja, tutaitana siku ingine. Mungu atatupatia nafasi after wakiwa vetted by the County Assembly. Kuna mwingine hapa ako na work experience kuliko wengine wote, na department yake ile ambaye anapewa na serikali ya gavana ni mama, hiyo department haina mshahara. Huyu atakuwa akifanya kazi saidia, akiinua wanyonge, na huyu hatakuwa hata na allowances. Lakini yeye appointment, maana tunajua yeye ni mzito sana, sana, sana. Huyu mzito ni His Excellency, the First Gentleman, Honorable Murage Kavaichuma. Huyu mzito, asante sana. Huyu mzito kwa majina Murega Baichu ni First Gentleman of Meru County na currently anashikilia Meru Cultural Ambassador by the Ministry of Tourism, ameshikilia hapo. Na yeye unapomwona pale ni Apostle Baite Family Fellowship, kitengo kubwa sana. He is the founder of Baite Television, kitengo mzito sana. Na siku ya leo tunampatia kazi ambayo haina malipo na haina marupurupu. Atakuwa akifanya free kama kujitolea. Na tumempatia kitengo ya kwamba yeye ni patron Meru Youth Service. Hiyo ni kazi moja. Na ingine, kitengo ambaye nimempatia kitengo cha maana sana, Ambassador, Meru Hustlers Ambassador. That's a powerful position. Meru Hustlers Ambassador. Meru Hustlers Ambassador. Kwa hivyo mahustler wote wako na ambassador wao. Kwa hivyo sasa ukimuita first gentleman, unaweza kubadilisha, unamuita ambassador. In the office of the governor. Kwa hivyo atakuwa anaripoti kwa governor. Mkimuona hapo kwa governor akiwa amevaa kofia, mjue ya kwamba ana represent mahustlers na halipwi hata ndururu. Thank you very much. God bless you. Asante sana, Ambassador. Asante sana. God bless you, sir. Asante. Thank you, Ambassador Murega Baichu. Congratulations for the new appointment. Asante. God bless you. God bless you. Asanteni kwa kufika. Ibwega, Meru igakura. Turiuga Meru must be happy. We are in the process of making Meru happy with my team here, na tunaamini ya kwamba Mungu atatupatia nguvu na kibali ili Meru iweze kuendelea. So with this team here, naamini ya kwamba Mungu atatusaidia sana na tutainua maisha ya watoto wa Meru. God bless you. Kama mko na maswali, mtauliza hawa ambao ni waungwana ambao wamepewa nafasi, na muanzie na Meru Hustlers Ambassador Murega Baichu kwa maswali. God bless you. Nimeambiwa ni picha. Thank you, Your Excellency. Wacha tuweke viti. Alafu wa nyuma wasimame. Leta, leta viti, leta, leta viti. Viti, viti. Viti. Aritu, aritu, turungame. Gavana, sawa. Minus the chair. Thank you. Ladies can come. Even some men, tafadhali wengine wakuje. Hivyo. Wengine wakuja. Wengine wakuja bado hiyo line ya. Kwa sawa. Doc, tusonge hivi kidogo. Tusonge, songe ndio tumalize. Yes. Thank you. Mmechukua picha ya kutosha? Thank you. Mama na akina dada, mpande juu. We can have the ladies and then DG. Wengine akuje this side to balance. Balance. Kuja, kuja, kuja this side. Itakuwa extreme, but gavana anafaa kuwa katikati. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Thank you. Gentlemen, msiende mbali. Gentlemen, nanyi mkuje. We have had a picture with the ladies. Mawaziri wanaume tuje. Na kwa sababu tuko wengi, wengine wakuje pia chini. Ama tutatoshea? Tupande tu. Tukuje, tukuje. Atheru, kindly, kuna hawaonekani, we can have a curve. Kindly msikuje kwa gavana ndio gavana akuwe katikati. Let us have a curve. Mahasla hatukuoni. I think, Ambassador, your right position is here. Kwani umenyang'anywa kiti? Kwa sawa. Thank you. Thank you. Let us have. Thank you. Thank you. Thank you. Hiyo iko sawa? Is that one okay, members of the fourth estate? We can have public service board. Oh, one on one each, kindly. Tuanzie na, tuanze na hawa hapa. One, one, one each. Each. Alafu nitakuwa nawaita moja moja. Tuanze na daktari. Kindly take up that one. One, one, kindly. Thank you. Wale, kindly wale wako nyuma. Wale wako nyuma wasonge kidogo. We have one with Her Excellency. We'll be having one with Her Excellency and then DG ana join. Yes. Thank you. Kindly, the next one, Atheru. DG, unasonga kidogo alafu na join. Thank you. Thank you. Then DG, oh. Msiende kabla ya DG apigwe zikiwa, tuna have one moja, and then DG anaingia. Unaingia. We'll be having one with Her Excellency handshake, and then DG anaongezeka. Yes, Kaste. DG, kidogo. DG, sawa tu. Tunataka aje, anapigwa moja kwanza na Excellency, and then I call you to join. With the handshake. With the handshake, then another one now with the DG. Tunafanya moja ya handshake na Excellency, and then the other one with the DG. Aya, next one. Thank you, DG. Next one. Thank you. DG. Wakili, congratulations. Thank you. DG. Next one. Thank you. DG. Thank you. Next one, Daktari. Thank you, DG. Mheshimiwa Karimi Karimi, next one. Congratulations. Thank you. DG. Thank you. Next one. Waziri, congratulations. Thank you, DG. Wakili, congratulations. Thank you. DG. Thank you. Next one, Chief Hustler, Chief of Staff. Congratulations. Thank you, DG. Thank you, our County Secretary. Thank you, DG. Thank you, congratulations. Karibu, our first gentleman. Thank you. DG. Kidogo. Tupige hiyo. DG. Oh, sawa. Thank you. Thank you. Thank you. Asante, DG. Ambassador, usiende kabla tupigwe na DG. Kabisa, thank you. Thank you. Aya, kunaye amebaki? Now we can have the Public Service Board. We can have the Public Service Board. And then we can have one with everyone. Tujipange. Thank you, members of the Public Service Board. Public Service Board, tunaweza jipanga hapa ndio tupigwe picha.